Kayam kuirage ngaiba. Taadro hangisibo. Tade, hangbirakkanomta. Kana kayam tawage. Isaw saraga lermisibo. Kanam kaim tawjade. Hangbirakkanode hangbirakkanno. Hima, kaidarage mi abima nabo. Nangna sawagi maram haidana aina kamai khangdinoba. Ai kanamdada sawjade. Sawbagi itigi pasi laijade. Aina kai oidana sawdurige. Sawde so hai. Aduga tawribo matawduna kariya. Aigi tawna kaidawadana. Ai kem tawhide. Abema, yarise. Kaygina sawrida. Dadada hairobase. Aido tabak yadabagi khitang thengkreba. Adugidi ai laleba. Sawarnubase. Ai leina dadana topa nupi koiri natra. Ai bo ngangni khanna kaisu leitana khanbiba. Kariyeba. Aiba nupi koyedi kanana hariba nangona. Nang khakniko aina koirise. Chil leiki ngada wadi hainaruisi. Kanam haide. Aina khangbani. Is, nana kamai khangiba. Nupido kanana lite. Asi changakpada nupiduga noknoktana wari sakhibada uramoy khanbra. Nokminadana gatawrido koinade haige hairo. As, kaidino he. Bato, famale. Adudi imanabi. Adu oirasu nupi amaga hekta aigi mangda noknoktana wari hekta sanaba yabroba. Hoi, sesa. Aine, matungdane, napi amataga no aroiko. Siyurdi yaraba. Sawa faroko. Yare. As, angang haibase sumai tawna jat oya. Aidi wadawida.